Mae'r machine dyrnu i hwn, machine sgwbor. Byddai'n cael ei alw. Byddai'n cael ei ddreifo gyda rod dŵr. Neu gallu cael ei ddreifo ac felly. Un geffil felly 2, 3, 4 am raith. Yn pen o'n gywir faint o waith oedd. Oedd hwn yn cael y sgibau mewn i ben fan hyn. Oedd un yn sefyll mewn yn y bocs fan hyn. Oedd torri nhw a'i ffido nhw mewn y drwm fan hyn. Oedd y llafur yn cwmpo lawr o dano fyna. A oedd y gwellt yn mynd mas mewn god ar siecar. Wel, oedd y llafur pan oedd wedi arifo law fyna, oedd yn gymysg ar is. Wedyn, mae alw machine nithio nhw mewn, mae David draw fan hyn. O'n i ffwrdd codi'r llafur o fyna. A roedd e mewn yn y machine nithio fan hyn. Oedd hwn yn cael ei droi gyda'r handl fan hyn. Un yn troi. Oedd y llafur yn mynd mas fan hyn i'r gwadre. Oedd y llafur gorau mynd lawr yn go i'r bocs. Oedd yr is yn mynd mas da'r gwynt fyna. A oedd yr ail lafur yn mas yma i'r gwydyn fan hyn. Wedyn, ar ôl i'r ein gael ei wedi bod yn iws am mlynedd i'r fe ddaeth machine mwy modern fan hyn. Y dyrnwr mawr fan hyn. Mae'n David draw fan hyn. Mae'r dyrnwr mam yn dyrnwr mwy modern. Oedd hwn yn arfer gael ei ddreifo da steam engine. Oedd e ar wils harn yr adeg ni. Wel, amser yn y 1940s ffraflefyddi, dath yr tractors a'r roboteers mas. Gas hwn i gomberto un a wils armi lori dwi'n gedi nhw wedi rhoi dano mwy cyflym o un lle llall. Os oedd hwn yn mynd rown y ffermydd gyda contractor i ddyrnu. Wel, lawer o ffermydd yn ystod o blwyddyn. Wel, lan ar top man hyn mae'r self-feeder le mae'r sgibiau'n dod i ddechrau ac yn cael ei torri ar oer y canfas yma. Mae'n mynd lawr wedyn i'r drwm. Mae'n cael ei ddyrnu man i, gael y brig bant o nhw. Mae'r gwellt yn mynd mas draw trwy'r siecer. Mae'r llafur yn dod lawr i'r gweilod trwy'r gwegre man. Mae'r cwpanau man i godi fe nôl i'r lan i'r top wedd. Mae'n dod lawr yn gwt y machine man hyn. Mae'n mynd trwy'r sgrin i galw i. Mae'n tynnu llafur gorau, mae'n tynnu ail lafur, mae'n tynnu'r drydydd. A mae spout fach man hyn yn cael y graban mas yma. Wel, mae wedyn mae'r gwellt yn dod mas ma'n draw. Oedd e'n cael ei belo oedd ar amser diwetha. Wel, oedd elevator gwellt i cael ei godi fe'n gwellt rhydd. Dwi'n amser gynta eithon nhw'n tyle. A dynion yn bytio fe begorchu oedd cyn ni. A mae hwn, dwi'n defnyddio hwn yn eich bob blwyddyn, yn torri'r faint o sgibau. Dorri'n pen o lafer hadath e. Dwi'n meddwl bod e'n fysyn, wel, ddal eithon nhw'n ddweud yr i to yn dyn ni. Mae'n ni'n neud yn brifio, fel chi'n gweld.